Halo guys, selamat pagi bosku. Nyala bosku. Jadi sini kita akan mencoba ya guys, mereview sedikit segala pakan ternak ya guys. Jangan lupa ya guys, bagi yang suka dengan video ini, subscribe dan like dan share ya guys. Oke, terima kasih. Cat choice kitten salmon, rasa salmon warna kuning. Ini termasuk banyak diminati ya guys ya, karena kucing termasuk suka yang ini, cat choice yang kuning. Baru apa lagi? Ini dia cat choice kitten tuna, rasa tuna, atau disebut dengan biasanya kalau saya memesan cat choice yang pink, rasa tuna. Nah, ini juga termasuk banyak diminati oleh pelanggan kita ya guys, karena si kucing suka yang ini. Nah, apalagi ya, cat choice adult tuna. Kalau yang ini dia guys, khusus untuk dewasa ya guys ya, warna hijau. Nah, kucing yang di atas setahun bisalah dikasih yang ini, cat choice adult tuna atau yang hijau. Lalu selanjutnya ini ya guys ya, cat choice adult salmon yang oranye. Ini juga termasuk yang dewasa ya guys ya, yang adult di atas setahun. Apalagi ball adult salmon. Ball adult salmon ini juga termasuk banyak minatnya guys. Ini salmon. Ini ada juga ini ball adult tuna, khusus untuk dewasa ya guys, di atas setahun. Ini dia guys. Yang kitten juga kita sediakan juga ya guys, yang ball kitten, tapi ini yang rasa salmon di atas setahun bisa dikasih ya guys. Dari usia 3 bulan sampai setahun, dari 0 sampai 3 bulan itu biasanya dikasih susu. Kita juga siapkan ya guys, ball kitten tuna, ini sama juga untuk anakan guys. Dan banyak lagi ya guys ya, pakan kucing yang lain-lain. Kita masih mereview beberapa pakan kucing. Itu termasuk bestsellernya. Nanti akan kita review lagi secara lengkapnya guys ya. Jangan lupa, bagi yang suka dengan video ini, bagi yang video ini merasa bermanfaat, jangan lupa subscribe, like, komen, dan share ya guys. Terima kasih. Salam berjuang rupiah. Menyala bosku.